Цель моей жизни. Сначала до замужества не задумываешься об этом, а выйдешь замуж, родишь детей, все для детей, интересы детей, их будущее, воспитание, сыто обуты. В первую очередь воспитать детей, дать им нормальное образование. Bizim halq halqlığın coytış kerekmey, özün tilin, mille. Mına siz yap-yaş bolıp, nemen, orus tilinde laf etesiz, a o doğru tügü. Men mınaday torunçıqlarım üyretemen özümizniñ tilde, hatâ bı, qatıp aytayım endi, azıy. Onı bilişleri kerek. Родить и воспитать достойных детей, дать им достойное образование, воспитать, чтобы они были хорошими людьми. Ну и чтобы все было благополучно в семье, и в нашей стране, и в нашем государстве. Чтоб какой-то быт у нас был, быт, обычный быт, чтобы у нас был средний хотя бы, чтобы мы могли в театр сходить, на концерты keleler bizim nemelerimiz. Aşımız yahşı olsun, evimiz sıcaq olsun. Ana olaraq, qadın olaraq birinci maqsadım bu güzel ev hanımı olmaq, güzel ana olmaq, balalarımnı, balalarımğa kene tekrarlağanım kibi güzel terbiye bermek. Maqsadım hayırlı, güzel evlâtlar yetiştirmek ve milletimizge, halqımızğa faydalı olğanını ister edim. Onıñ içün tırışamız. Maqsadım öyle.